Shwmae, fy enw yw Rhodri, a dwi'n gweithio i Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Rôl y Comisiwn yw i greu, cadw a darparu gwybodaeth am amgylchedd hanesyddol Cymru. Mae hyn yn golygu bod gennym lawer o ddeunydd ar gyfer pobl sy'n ymchwilio hanes lleol a teuluol, yn enwedig am ein cronfa ddata ar-lein Coflein. Catalog unigryw yw Coflein gyda dros 120,000 o safleoedd o bob math wedi lleoli dros Gymru gyfan, yn cynnwys cestyll a bryngeiriau, ffatrïoedd a gloddfeydd, capeli a bythynod, trefi a llongddrilliadau, a llawer mwy. Mae yneswyr teuluoedd sydd eisiau ymchwilio tu hwnt i enwau a dyddiadau yn gallu darganfod lluniau a gwybodaeth am Coflein am y llefydd ac adeiladau ble fydd eu cyndeiddiau yn byw a'n gweithio. Mae darganfod mwy am y safleoedd cyfforddadwy yma wyf yn gallu dod â hanes teulu yn fyw. Ond dim i haneswyr teuluoedd yn unig mae'n hadnoddau yn ddefnyddiol. Mae Coflein hefyd yn drysorfa o wybodaeth ar gyfer unrhyw un sydd â diddordeb yn ei ardal leol, neu sydd eisiau darganfod mwy am y safle penodol maen nhw wedi gweld neu ymweld â. Mae Coflein a wefan Cymru hanesyddol gyda dyfeisiau mapio defnyddiol sy'n eich galluogi i archwilio safleoedd hanesyddol ledled Gymru. Felly, ewch draw i Coflein a ddechreuwch chwilota, neu i ddarganfod mwy amdano'r Comisiwn Brenhinol a'n gwaith, ewch i'n gwefan cbhc.gov.uk. Os hoffech gael mwy o gyngor yna cysylltwch gyda thîm ymweliadau'r Comisiwn Brenhinol, bydd yn fwy na hapus i'ch helpu.